tettwalim, tagi d tawriqt tamezwarut neɣ la une n weɣmis Compétition i d-yennan belli l'USMA tessers-as lbumba i la FAF s la décision akini neɣ le verdict aki d-iffɣen deg uxxam n ccṛeɛ Bouadel di Lausanne, anda akken teẓram l'USMA terra-d izerfan-ines merra. Akka tettwalim dakini, ihi, yenna-d Compétition, yenna-d après le verdict akini, mbeɛd ayen akka d-iffɣen deg uxxam n ccṛeɛ akkin Lausanne, le classement ad yuɣal amezwaru d CRB, wis sin d Sṭif, wis tlata JSK, wis rebɛa d Lmuludya n Lezzayer. Aṭas ara ibeddlen, akka tettwalim dakini à la une uǧurnan neɣ weɣmis Compétition. Dima di Compétition tettwalim-d ar tama tayeffust, wwin-d ɣef leɛqed yettwafesxen gar la JSK, neɣ direction n la JSK, akked umyurar-nni i d-wwin melmi kan, iwumi qqaren Ferraḥi, wwin-t-id di Lqubba, u ɛla ḥsab akka d-tewwi Compétition à la une, c'est un problème d'argent, aɛekkwir ameqqran d idrimen, akka i t-id-nnan. Nettkemmil, ma tebɣam, tura ad nerzu ɣer les supporters n l'USMA. D acu i d-nnan les supporters n l'USMA? Akka tettwalim dakini la réaction akini n yiwen n supporter n l'USMA i d-yennan di tura ar d asawen, ulac imḍebber ara iḥeqren neɣ ara ixedmen ayen n diri i l'USMA. Dorénavant, plus aucun responsable n'osera faire du mal à l'USMA. Yenna-d diɣenni l'USMA ad tt-ttqadaren tura, ama di la Ligue de football professionnel, ama di la FAF. Ɛla ḥsab le supporter akini, yenna-d walan belli l'USMA teḍɛef, txuṣ, u diɣenni teggujel, imi ur tesɛi ara aselway, ur tesɛi ara tanemhalt, sans président et sans direction, u bɣan ad tt-neḍlen, meɛna l'USMA, akka t-id-nnan, est un club d'hommes et personne ne pourra lui voler ses droits. Lmeɛna-s d tarbaɛt n yergazen, ulac wi izemren ad as-yawi izerfan-ines. Nnan-d, akka t-id-yekteb dakini, yenna-d d takini i terbeḥ s waṭas l'USMA, mačči au-delà, yeɛni en plus les points-nni qui restent secondaires pour nous. Wayeḍ nniḍen, asupporter nniḍen, d acu i d-yenna? Yenna-d, ce ne sont pas, ula d netta, yenna-d mačči d les points, les 3 points-nni i d leḥsab, yenna-d, d acu kan, s la décision akini, l'USMA tbeggen-d lqima iselwayen n la Ligue akked la FAF, d la commission de discipline akked le TAS algérien, yenna-d ilaq ad démissionnin, ad ǧǧen imekwan-nsen. Voilà d acu i d-nnan i d-xir akkagi bac ad t-id-nawi di tṣebḥit akini. Ad d-nuɣal akkit ɣef leḥwayeǧ akini tameddit. Ad d-nesmekti kan belli l'USMA, donc, terbeḥ-d di temsalt-ines n derby i tt-yeɛnan akked Lmuludya n Lezzayer. Ɣef wayakini, ad s-id-uɣalen 3 tneqqiḍin, u Lmuludya n Lezzayer ad as-ruḥen 3 tneqqiḍin, u rnu-yas ar wayakini, l'USMA ad d-terr idrimen i si tcureɛ, u diɣenni ad d-ternu kter n wayakini, imi la FAF ara ixellṣen les frais akini, akka teddisidi uxxam n ccreɛ n Lausanne. Ad d-nesmekti kan diɣenni iḍelli akken d-yeffeɣ kan lexbar akini, yeffeɣ-d yiwen wulɣu sɣur l'Entente de Sétif i d-tettwalim akka dakini, i d-yeqqaren belli tura imi d-yeḍra wayakini, ilaq ad ṭebbqen la décision neɣ le verdict-agi, ilaq ad t-ṭebbqen s lɛejlan, anda tis snat Wifaq n Sṭif, d nettat ara yuɣalen deg umkan wis sin, donc d nettat ara yekkin di la Ligue des Champions. Tis tlata, tesmekta-d la direction n l'Entente de Sétif belli texdem ttawilat-ines bac ad d-terr izerfan-ines neɣ lḥuquq-ines, akka i t-id-tenna. U diɣenni tenna-d ur ilaq ara imḍebbren ad uɣalen ad rekḍen f lqanun, ilaq ad ṭebbqen lqanun, ur kkaten ara ad wten tarbaɛt s tayeḍ. Donc, d wikini i bɣiɣ ad d-uɣaleɣ fell-as di tṣebḥit-akini. Ad d-nuɣal tameddit akkit ɣef waya, ma tebɣam ad d-ikim, ad d-nuɣal deg yiḍ diɣenni s yiwen srid, ma tebɣam ad d-ikim, ad d-tawim awal-nwen. Yezmer lḥal diɣenni tameddit-akini ad nexdem srid n tmeddit, imi ass-agi d ass n ssebt, llan wid ur ixeddmen ara, ladɣa ula di l'Europe, di Lkanada, zemren ad d-ikin deg srid. D waki kan ara wen-id-iniɣ ihi, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.